Behind the walls of South African prisons lies many untold secrets. Secrets of a system usually never spoken about, that is, until now. There exists a society within these prisons that has its own sets of laws and customs. Many decades of prison life has resulted in generations of gangs who are only known by the numbers 26, 27, and 28. These gangs operate like an army with generals and officers who carry out deadly tasks daily in order to survive. It's kill or be killed. This is a way of life that is an art of survival for these prisoners. Middledrift Maximum Prison, situated in this small town in the Eastern Cape, is no stranger to these 26, 27 and 28 gangs. A few years ago, this prison had a reputation of being one of the most unruly prisons in the country. At the outset, filming in this prison was never going to be an easy task. Ziyangqina sithi phezu kwalaa mfeli mandizithathe selezulu ndizifake kumatwitini ngosoze noma iselo sasiteza phinde ugcwale ngam mfeli ziyangqina gcwala mani mfethu sengubhova khona ngolasematshoni phezu kwalaa nobhova zikho mani ezingaphandle zisabeleka izinto ezikangakamfeli bebafolonga ngengqalekethe zam ingqondo nofakazi kwayo iflarha liyaphakama uyiphatha ugcwala mfeli umkhonto amabhanga namafolo ejamestown seyiqhamkile phaa necinga faka kwakhona zinomboro zasediphini ngoku masibuye siphathe sigcwala khona ngolasediphini zinomboro zisaqondile faka zoko ndingaphethwe kwelakho nje. Afe-28 ndiyumwana ophethe ama-28, ndimgeneral ama-28. La madoda pay attention siyavuma aphakamise i-general aid laa ngani laa ndoda iyawuqhamuka seyiqoma i-general aid udalani kuma kusenze ngolizwe ngenaso ezivulayo. Ndim okhupha imela yasentshonalanga zigcinwa ndim, yonke into yasentshonalanga igcinwa ndim, so ezaa zinto zigcinwa ndim. Umntu yothi azahlatywa ahlatywe imele zawuphuma phaa kum. Ndiyikhupha ngexesha elifanelekileyo, andiyikhuphi nanjani na. Xa ndiyikhupha iyokwenza loo nto, uba iyobulala wena izawuzobulala wena qha, ayijiki laa nto. Ikapteni yalapha 28 imisebenzi yam apha entshona lapha 28 mna ndim ovumayo into uba mayenzeke okanye ingenzeki. Uma ndingagxobanga ngesitampu sam akho nto iza kwenzeka. Into enjani mhlawumbi? Like mhlawumbi kuzofuneka kuhlatywe ipolisa okanye kulimele loo mntu kufuneka elimele. So mna uma ndingakhange ndiyigxobele loo nto leyo ndiyivuma izokwenzeka. The entire prison institution is dominated by these so-called 26, 27 and 28 gangs. No matter which prison you visit in South Africa, you will always find these three gangs. They managed to endure the years and to this day maintain a tight network over vast lands and cities. These three gangs have forged a close relationship for power sharing against other gang domination. Since these gangs were established within prisons, a prison culture was inherited. A culture that fast became barbaric and made prisons notorious for violence and hostile behavior. These gangs then created a new prison language to safeguard their activities and protect their codes and secrets. With establishing their dominance in prisons, a set of laws were enforced which dictated how these gangs operate. This included how they live and when each gang can or should be allowed to function. The 26Cs and the 27s are also known as Mpumalanga, which means east. They take control of the prison from 12 o'clock midnight to 12 o'clock midday, while the 28s, known as Ntshonalanga, meaning west, control the prison from 12 o'clock midday to 12 o'clock midnight. They inform each other if they have any activities planned outside their allocated times. Gang members who are brought to this prison for the first time are identified as a 26, 27 or 28 by way of a secret code. Yami imvuko ithi anigilane imikhuba nezipoko nezithunzela. Ize nigilane imikhuba nezipoko nezithunzela ndiyikhiphela kwizwe labafileyo. Ndithetha ukuthi ke abantu abagezayo nabantu abangamameliyo ndibathathele intloko. That is my duty. But before a rank is assigned to a newcomer, an investigation is conducted. A network of the 28s from both inside and outside the prison communicate to make sure that this prisoner has not been involved in the killing of a fellow 28 member before. Should this newcomer be cleared from any wrongdoing, a suitable rank is given to him. However, should he be found guilty for killing a fellow member, it would mean death. The law of the 28 does not tolerate the spilling of a brother's blood. He would then be strangled to death by the use of a towel. His raw liver will then be eaten by the 28 gang members as part of their cleansing ritual. The so-called number ones of the 28 took us to another section of the prison to consult with their leaders. As expected, yet again, there was a feeling of uneasiness. Ndiphila i-private life, that izinto zam secretive ngokuqala le nomboro ndiyithathayo. So ndiqala uba i-private life and xa ndilandela benomboro, inomboro akho nto ibindisa kwasathana, ibingandisi kwasathana, ibizama undigayida indomeleza uba uyindoda ngokuthi ungizimele so akho umamakho kudatakho. Even le ndaba yezinto zezikhamera, le way ndicaceli mna uyaqonda Dran. Qha ngoku ndayibona ndizasenegqibeleni abafi bethu phaa, kodwa ndinqona ubaphoxa mhlawumbi bangathi ndibaqhawula apha kuni. Kodwa andidibeniselanga nezi zinto. Zabona xa udlala i-TV phaa e-SABC 3 special assignment, gqi nanku uSomji. He, kwenzeke ntoni? Xa ngabantu abandaziyo uba etrongweni bendihlela njani, ndenzoba kule ndawo ndikuyo. Etrongweni ndihlabile ibhoso, basikile abantu, bandazi nontshikini nabanye. Khona ungayenzanga etrongweni. Ndingayenza emabanjweni, ndenza phaa emapoliseni la siphetheyo. Kumalungelo ebendiwalwela. And ndingenawo umqondo uba ndawuhlala nawe so ndithethe nawe njena mna, ungubani wena? Ngoku ndenza ifeva, awundiva na xa ndixelela for oobra bam abasuke phaa beza kum. It was not long before we managed to convince the gang members to speak about their personal experiences. Ume ngolayini wakho ukuthi hayi lani sele zonke ke manje izinombolo zagxomeka kuwo. Hayi, ziyagcwala. We started by asking where and how it all began. Ngaphandle zikhona izinto ezithi Jan van Riebeeck arrived at the Cape in 1652. Ufika kwakhe kubekho into ezitshintshayo. Abantu bakuthi bakhuphile imihlambi, iinkomo ngezipeliti, izipili, into ezinjalo. Ngelaa xesha, that is, yayingabantu abamnyama abangafundanga bengenasikolo. Webhayi mna ndingunongoloze ndisuke khona, cause ukwenzeka kwazo zonke ezaa zinto ndibonile ubuhlanti buyaphela. Yakho nto nayo evele esalama, kwafuneka soce ngaba bantu. Kwalapho ndibaleka khona, that is, ndohlala phi kwiintaba zePietermaritzburg. Ukuhlala kwam phaa ibingumgodi ukuzizamela ukutya. Nayo into endizama ngayo iyi-one, aba bantu bathethe izinto zethu sizabarobha, yabe sirobha amabhulu. So ngemisebenzi esiyenzileyo ngobarobha babantu, sihambile sabanjwa safika apha etrongweni. Xa sifika etrongweni, heyi, naba aba bantu mos. Ngathi sizawuthini ngoku? Masibheke. Urhulumente wangaphambili besiphethwe nguye ngocalucalulo wayesicinezele kakhulu singabantu abamnyama apha ngaphakathi etrongweni. Namapolisa abantu abamnyama angakwazi ukuthi ancokole nawe wena mntu omnyama. Loo nto leyo izambangela into yoba makaye ngaphambili kubakhulu emapoliseni ayoxoxiswa ngaloo nto. So ngakwelam icala ndaye ndazibona into yokubana nalapha etrongweni njengoba ndifakwe apha kuthiwa ndizokwalulekwa, apha andizange uzolulekwa ngamo uba ndizofundiswa ubundlobongela. Njani ke isituation yalapha etrongweni, indlela umntu obanjiweyo aphathwe ngayo. Because umntu obanjiweyo indlela ebephathwa ngayo bengaziwa bangumntu ophilayo, bethathwa as isilwanyana kuba emnyama. Ngelaa xesha umthetho ubungafani, lwa ubunzima. Xa uthatha umthetho awunanto uthi uyagoduka. Nje besithi uligunya ndiligunya, akananto uthi uyagoduka ngelaa xesha lakudala. Mara namhlanje akanayo into athi uyagoduka etrongweni. Ugoduka kanjani? Aphume? Aphume. So ubungaphumi xa uthatha umthetho kudala? Kaloku ubungaphumi. Uyawuthatha umthetho, kuthe kwakho umthetho kukho izinto ozozifumana apha emthethweni. Ii-secret zam andawuzinika wena, ungubani wena? Ndizawunika wena ii-secret zam, wena uzithathe uzise kwabanye abantu. Mhlawumbi kwaba bantu xa uzazifaka, uzazifaka wrong, uzifaka ngolu hlobo lwam. It is said that Nongoloza was a Mpondo boy who was arrested more than 11 times for the same crime. Whenever he was in prison, he made sure that he resisted all the rules that were imposed on the prisoners by the prison authorities. The sign 8 was his oath to prove that he is ready to die for what he believes in. That is why today the 28th are also known as Nongoloza. Le nomboro yam nediscipline, into yokuqala xela ngaxa zintsholayo idiscipline, lo funeka umhloniphe. Nothi umhlonipha ngeento zakhe, a-a. Xa ndizawuthetha into apha, xa ndizisa kumfethu, funeka ibe straight. Ukwenza naye xa iza kum ibe straight. Ngathi sadisciplinana. Nangezi ndawo zethu sikuzo sadisciplinana. Andinawuwenza umsebenzi wakhe. Iyafana noba ndinike la madoda mhlawumbi, njengoba ngamagunya nje, ndiwanike mhlawumbi bahambe nemela. Umbambe wena ulipolisa enemela, ayikhupha kunike. Ndiye ndiqonde uba ufanele afumane isigwebo kaloku ngolaa hlobo, ngoba fanele bangakuniki akubethe xa uyithatha ufaka kuye. Akubethe ngayo. Ya, ingahambi nje. Yilaa nto funeka imela angabi nayo. Ndithi xa ndidibana naye ndimbuze uba le mela udibana nayo phi. So imela ke ngoku ndiyakwazi ngoku bayakwazi ulawuleka imela, kungabikho banjwa linamela apha, ezimela zibe lapha kum zonke. Xa be-undiscipline sizawubafaka idiscipline. Sinayo indlela yento yoba masibafake idiscipline. Siye simohlwaye, simnike isigwebo. Isigwebo sisento yokubana simbethe ngesepha, aguqe phantsi, sithathe isepha sizifake ekawusini simbethe. Should one member of the 28th stab a member of the 27th, you'd expect a gang war to break out. However, in prison, these gangs do not retaliate like street gangs. Instead, they allow their laws to dictate the action that should be taken. What you are about to see are three young boys who have decided to join the 28th. Uze ube li-28 kufuneka ukuthi uchithe igazi before eli gazi ulichitha as a qualifications zokungena khona phaa e-28. Kuyaxhomekeka xa uqala mhlawumbi sokubethe sisenza isijumbane, umbethe ngesijumbane. Isijumbane ikawusi mhlawumbi nembokodo nelitye, uyabo, okanye ibe liqhaga. Uyabo, uba into nje eneweight enothi imbethe umntu ophe okanye awe, uyabo. Ya, uzawubethwa ngamapolisa. And ubethwa ngamapolisa funeka uyimela, ungayichazi uba ubaselwe ngubani okanye kwenzeke kwentoni ibangela uba wenze le nto. Uyabo, funeka qha uxele uba uthethe isiphithiphithi uba hayi mani lo mntu undimoshile ngeli hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Uyabo, ube loo nto ingekho, uyabo, uba ufuna uba leli 28. Nangu lo mntu mngofolisha ngemisebenzi awunobangela ndingamathambo ngelixele phana ithembu langa amathemba akaqinile naphezu kolayini. Bethu. Ya ugcwale phezu kolayini manje inombolo uhlolonyoka yamhlehla ngale mizuzu nobangela amathemba akho aqinile. Unobangela sikangakho esikhuni ke manje. Igcwalisele manje. Nangempela. Saphakamo 8. A weapon is given to this inmate to prove that he has what it takes to become a gang member. This sort of initiation means that he would have to stab someone and in doing so, spill the blood of an innocent as part of the ritual. The innocent in this case, who does not belong to any gang, is going to be an unfortunate victim of the day. It is procedure that the 26s and the 27s should be informed about the new members of the 28s. The three camps will then assess whether the new member has belonged to any other gang before. This is done by stripping his clothes off to check for tattoos. Tattoos are common with gangs and are trademarks of status or rank, very much like a soldier earning his stripes. Every morning and evening, this ritual is performed. These are the soldiers of the 28th, and everybody assumes their position according to rank. This ritual allows each member of the camp the opportunity to discuss issues of concern to them. One of the principles of the 28th is that no resentment should be held against fellow members of the gang. Problems between members must be resolved immediately. These young men report to this inmate who is known as the Germiston. A Germiston is the liaison between the soldiers and the Secretary General of the 28th. All pressing issues are passed on to the General, who will decide whether the entire camp needs to meet and resolve these serious matters. Before any meeting, the 26s and the 27s will be informed. There's always a concern about gangs plotting an attack against each other. A fight between these gangs could be devastating. A gang war affects everybody in prison. Once the war has started, the only way it can end, according to gang customs, is by a human sacrifice. A non-aligned member, which could be a warden or an inmate, will have to be slaughtered to clean the blood they have spilled. It is understood that this prison culture is associated with bloodshed and violence, a culture that is directly responsible for many deaths among inmates and wardens. These are the types of weapons they use against each other, and it is tradition for these knives not to be cleaned. Dennis Ndumiso, an ex-prisoner, is a living example of how dangerous this culture is. Dennis will never be able to see again after losing both his eyes in a prison fight. He was the most feared prisoner during his days at Middledrift. Today, he is still a member of the 27 gang. During his days, he knew no fear. Most prisoners still remember him. Those who were lucky enough not to have met him during their sentence have heard about him. He was known to honor the principles of his gang, which meant he had to swim in a bloodbath every day and every night. Mr. Njoli, the communications officer at Middledrift, experienced Dennis's rage during his days in prison. Dennis ndidibene naye eMdantsane ngo-1985 kuqala. Saphinda ke sazodibana apha eXesi ngo-1991. U-27 lona ihlobo endidibene ngalo nalo ndidibene nalo ngaphandle ngendima yokuphikisana nomntu ondicinezele le nto yi-apartheid incinezelo. Xa ndisetrongweni ndawukwenza kanjani uphikisane nebanjwa lingandilali lingandizeli kwandindoda okanye nepolisa xa elindiphethe. Mamele ke ngoku. Ndawukwenza phaa epoliseni ndilidiscipline ndinike imbeko. Xa sephethe imela bekuye kucace into yoba noko umfo omkhulu unemela namhlanje and uzayisebenzisa. So besisoloko simmonitharishile closely into yoba sithi make it a point into yoba akanamela, kuba siyayazi into yoba uba ikhe yahlala ezandleni zakhe imela iyasebenza. Wase wothi nditshayele eTranskei, yange iTranskei ngo-8 yananenze njalo. Wothi nditshayela ndabonisa uba ndikhona ndinguDennis. Uba khona ke uba into ethile andizoyivumela ibe nje ingekho rayithi. Ndisithi nditshayela. Ebeyingozi nje okokoko and kungekho xesha litheni funeka nisoloko Nimjongile esesweni, e-equal to amabanjwa alikhulu owajongileyo. Xa ujonge uDennis, yiba nepicture yomntu ogade amabanjwa ayi-100. The phrase "Hola 7", which is commonly used in South Africa by young people, has often created an image of being cool or streetwise. Mara kwizinto ezenzekayo, abantu xa bebona abona bangaphandle, abona i-coming generation, imillennium le, izinto zonke bazithathela phezulu, angayazi ubungozi baba yintoni le nto. Ngokuthatha umpu, ngokuthatha nje utshaya, uqalile ukonakala, cause usuka ngaphandle into zozolo ola 7, angxolo ufumanise lo mntu lo utheni mani, ungxamile ulastarha, umthatha umbonise, hayi dima tsotsi, azenziwe izinto apha, so mhlawumbi ngombhoyo wam ndamazi, athatha bingathi mna ndimenza umxhaka, ufuna ubonakala nalapha etrongweni. Ayikho loo nto etrongweni. Kwabantu etrongweni abafele ngoomama babo, ngootata babo, belapha njengam. Xa ndizawujonga ndifana nalo mntu lo, heyi, lo mntu ndithatha njani lo mntu utrend, yintoni ingxaki yakhe? Kukuthanda izinto. Babethwa abantu abanjalo etrongweni. Xa efika esenza laa nto, ndiyamthatha ndimbeke apha, ndimxelele efondini u-7 yikampu apha etrongweni, ngolu hlobo, ngolu hlobo, ngolu hlobo. So wena kunekudibanisa no-7 etrongweni no-8, except ufuna uba li-27, ufuna uba li-28, zakuthatha ndikudibanise naba bantu. Hayi, lo mntu uthi ufuna uba nini, ndimse phaa. Laa nto funeka iyeke apha, isebenza ngaphandle ngolu hlobo ayithatha ngalo ento zozola intoni. Xa zifika apha ezaa nto azisebenzi, cause uyabuza ungubani xa ungena, ungubani? Hayi, ndingumntu andishaya mthetho. Hayi, kuright, owenza laa mntu akashaya mthetho. Ya, bendiqina amathambo kudala ngaloo. Mamele mfethu, ndikhona omnye lani qha ngoba bendiqina amathambo abhekele, ukhona omnye lani endifuna udresa bhoko, yabo. Baninzi abafethu abaxhonywayo intambo ukusuka from ngee-50s nangee-60s ukuzotsho ngee-70s nangee-80s, abaxhonywayo ngamabhulu ngentambo ngendaba lenombolo. Abanye namhlanje batsala iminyaka ngendaba lenombolo. So mna into enothi kulutsha, nothi ulutsha ndinike ngayo i-advice, ulutsha maluyeke laa nto because ayinagain. Laa nto izawutsalisa ubunzima. Ubugangsterism abukho mandi. Njengokuba nam ndile gangster ndiyiyo ngoku 28 ndibubo, ayikho mandi into yoba mandibe li-28, ndibethwe ziimeko nesituation. Ya, ndiyabona ezithivini kakhulukazi nakooJim Eli kuxhonywa u-7, kukhala hola 7, naboZola bathi hola 7, nabo-Arthur bathi hola 7. Eyona nto nje ndifuna ukubazisa yona mna inye, ukuthi u-7 lona uyathetha, unabanikazi bawo abawufeleyo lo 7, abangathi nabo xa benofumaneka bangasengxakini ngalo 7. Indawo endilwa kule kathi hola 7, ewe, ndinazo izinto endingazithetha xa ndidibene nalo lu-28. Ndingayichaza mhlawumbi kubuhlungu, ibe ngathi ngole Bhayibhile nteni ilibaleke. Ndijonge laa mvuka imbi, imasikizi, iyakrakra, yaqonda ke? Le yam iyakrakra, imbi kakhulu. Yilaa nto kuthiwa zenibheke ungeleketshane. Ikhona indawo ethetha kakubi kakhulu xa kwakundawo kuthiwa seBrandvlei, kwakukho khona indlela bayihleli ngamabanjwa ecinzelekile, yaqonda ke? Andifuni ke ngoku ichaze ezinye izinto. 7 is a gang basically known as Ngeleketyane or Skiligityane. Ngeleketyane, like Nongoloza, was a prisoner who shared the same beliefs but resorted to extreme violence in order to demonstrate his so-called struggle. There are not many members of this gang left in prisons within South Africa. Middledrift Maximum Prison, which accommodates over 2,000 prisoners, only has one member of the 27 gang. His name is Maurice Dolo. Mna ndile-27, ndiyi-mountain yomkhosi wase-27. Ndingene phaa ngo-1963 ukungena apha eGermany. Impatho yayikhona ke ngaloo maxesha yayingafanani nale. Kwafumanisa into yokuba le nto siyilwelayo yile yento yokuba umntu makafumane into yokuba afumane ukutshaya, uba bekungatshaywa totally ngumntu olibanjwa ngoko. In most cases, you'll find these 27 gangs kept in isolation because of their deadly behavior. They salute each other quite often. This part of the cell is called Umhlaba Maqiniso, meaning a place of truth. or Esiphambanweni, meaning at the crossroad. Not just any gang member is allowed to step into this area. Your rank and your knowledge is the only criteria that will allow you into this area. Here, the 28, 26, and 27 hold vital meetings like they used to traditionally. Ndinexesha elide ndilapha ejele, ndizijikelezile iijele zalapha eSouth Africa kakhulu, akho nto ndingayibonanga. Xa ngaba yena unothi ahambe nezinto ezithethwa ngabantu abaphuma apha kule ndawo, uyawuba umntana ulahlekile. That is uba abazali abazukwazi ubakhathalela kuqala abantwana babo, baza bayekelela kwiinto ezinintsi, baza balahlekisa. Even watyusi bam nabapha ekhitshini bagoduka benza i-13 years, ndenza ubomi ziindaba zamagqwetha, mandime nge-legal aid, bona banamagqwetha abhatalwayo. So zenzeke ezaa zinto ngoba mandibanjwe enze etrongweni, still abantu and angapha kwabo ngesentence, because bonke bandijikele nabazali babo, nangu lo mntana umoshisa abantwana bethu. Because xa bejonge endlini alikho icango leplanga, ayikho ifestire yeplanga, kunzima nguye lo wenza ezi zinto. Ndazinyamezela ezaa nto, ndazokwazi apha etrongweni. Mara apha etrongweni nalaa nto uba akho mntu unondixelela. Umntu ozondixelela umntu andixelela into erayithi, uba undixelela into erongo andihambi nawo. Khathi uba ungubani, wathatha ninomboro wathini, andihoyanga loo nto. The question we were eager to ask was, what role does this culture play in serious crimes we hear about, like raping and killing young children? Abantu abanjalo ababulala abantwana abanjani, njengalaa nto bisenzeke phaa nantsi ke, Pretoria, ne? Laa nto bisenzeke ePretoria. Abantu abanjalo nxa befika apha etrongweni sibamisa phaa, siqale phantsi ukumsetsha, simthathele yonke into anayo. Ugqiba kwakhe sithathe yena, simbonise into yoba laa nto beyenza phaa ngaphandle ishiti icinezela thina, simfake phantsi kwengubo. Ngomso sikhuphe ijoni libe linye lumbethanye ngekwati entloko, kwenzela uba into yoba angazi uba phinda ayenze laa nto. Okokugqibela uyabona laa nto umhlawumbi omnye uyayenza laa nto, kanti ebengabe egula. Singayithathi thina laa nto ngahlobo laa nto yenzeka egula laa nto. Sithathe babe sezingqondweni ayikho laa nto. Ungabatyela umntana omncinci. Uyabo? 3 months old. Wakwayivaphi loo nto leyo. Uyabo? Umntana omncinci kuthiwa even mna ndimphipha mos ezinyela apha, ndimmosule, ndimthina, andiyithathi noba yintombazana mhlawumbi le. Ndimthatha njengezintwana zincinci ezisakhulayo. Iyasibhida thina, into zisasibhida thina, yabona into zenzekayo ukuba umntu akwazi uba abone uba ngalala umntu omncinci njani. Ndihlala apho kulaa section umtata kuyo, ndisuka esekshineni ndinkulu, ndasuka phaa. Xa ndisuka phaa kuthiwa mna ne-influence, aba bantu badala ndibajika ingqondo uba mabahlabe babethe abantu. Yintoni ebangela laa nto? Mna umntu undixelela ngento ka-1917, okanye ngento ngo-17 etrongweni. Uba wayesenza izinto intoni andizazi zona, funeka ayenze ngoku ndiyibone. Not everybody in this prison belongs to the gangs. There are those who believe that staying away from the gangs is for the best. However, this does not mean that their lives in prison are any easier. Being a non-member made them easy targets for random beatings and in some cases, fatal stabbings. Some of these prisoners have found a home and a place of escape by joining choir groups within the prison churches. Umntu obethwayo uyi-victim uthi akashayi mthetho, ngumntu ofuna, xa ungashayi mthetho akho nto ikudibanisa neento zentsizwa, total. Akho nto ibangela uba umamele intsizwa zithini, awungendawo mos kwezaa nto, awuzifuni into zentsizwa, ngumntu kababa. So abantu ababethwa ngabantu abanjani, abathanda izinto. Athi ngumntu kababa, afuna uva uba kuthiwani, kwenzeka ntoni ngapha. Akho nto ichaphazela yena, fokola, abethwe. That's why bebethwa. Mhlawumbi athethe ngolo hlobo lingathandekiyo kum. Ndifumanisa ukuthi no, lo mfana le ndlela athetha ngayo mna akandicingeli into yoba nam ndiyafana naye, ndibanjwe ngolu hlobo lwakhe. Xa ndizama ukumkhonvinsa kule nto ayithethayo, ame ngamandla kuba ezibona uba umkhulu kum, mna ndimfutshane kuye, ndinalo mzimba ndinawo. So ke ngoku mna ndiye ndifunde le ncwadi ndinayo yobu-28, into yoba umntu onjeni ubethwa njani. Ndifumanisa ukuthi nxa enamandla, nxa ndizawuya kuye ngamanqindi uzandibetha, xa ndizawuya kuye endijongile uzandibetha, uzandoyisa. Ngoku eyona ndlela mandityheni, mandilale, ndimvukele ekuseni ngo-3 elele, ndimbethe ngebhoso. A drama produced in South Africa called Yizo Yizo created controversy when they showed scenes of a young man being raped in prison. Debates began until it became an issue in parliament. These debates took place in prison as well because inmates felt that the way the rape scenes were portrayed were demeaning to them. Laa nto yinto leya ubantu bakwisituation abehlele kuyo apha etrongweni. Laa nto iqala ezimayini ngaphandle, iqala apha etrongweni, isuke emayini laa nto ngaphandle, e-deep level, western deep level apho isuka khona, isuke emayini ngaphandle laa nto. Sezizokwenzeka apha etrongweni kuba ndibona into yoba akho bafazi apha etrongweni. Is a result esingamadoda odwa. Le ndoda le ioyileki iyabonakala, uyaqonda? Is a result ngoku njengolu hlobo le ndoda ngalo ioyileki. Ngoku into endiyenzayo ngoku ndidescribe ntoni? Laa nto sasiyenza kwixesha langaphambili, kwelaa xesha lothu lookhokho bethu, kufumanisa uba umntu obhinqileyo awunawukwazi ukuthi mawuyifake apha phakathi. Isenzeka nangoku, awunawukwazi ukuthi mawuyifake phaa kuye phaa ngaphakathi, uyaqonda? Funeka uyenze apha emathangeni, uyaqonda? That is yiway ke ngoku isituation eyenzeka ngakhona. Laa nto ayingomsebenzi wama-28, ayoyethu thina ama-28 laa nto. Mabangazodescribe thina ngalaa nto. No, lapha awubanjwa ngenkani ngamadoda, kuyabanjwa uthethwe nawe, kufikelelwe kwisivumelwano, yize nivumelene. Yenzeka ke ngoku ke loo nto leyo emathangeni, not ezimpundu like laa nto ibisenzeka phaa kweYizo Yizo. Yeah. Yizo Yizo yenza into erongo ngokuthi ibonisa abantu ukuthi abantu balala nezimpundu, yinto engenzekiyo. Emveni kwalaa nto uzifila nje still use-alright. Because yabona bebeyizo Yizo Grootman, ungababuza akho nto banokuxelela yona. Umzekelo uze nabo bantu bakaYizo sibabeke apho, sibe lapho, sibabuze, akho nto banosixelela yona. Kanti funeka uyi-acte laa nto, undibuze ndikuphendule. Acte into oyaziyo, unga-acti into ongayaziyo. Ngolunye uhlobo mna endithatha ngalo mntu ubanjiwe ulapha ngaphakathi, ibinyelisa mna laa nto phaa ngaphandle, uyaqonda? Because ezinye zezinye izinto abebezenza phaa, ezaa zinto zinto ezingenzekiyo apha etrongweni. Ya, bona phaa kwiYizo Yizo laa nto liyana bayithathe nje kuba besenza isitori. So apho kube buhlungu khona ukuthi basebenzise, ba-acte as ama-28 la enza laa nto liyana. Naba bantu besebethetha phaya bebesebenzisa iinkulumo zama-28. So ndifuna nabo ubalumkisa laa nto liyana ayenzeki ngalaa hlobo bayibonisa umphakathi ngalo. Naba bantu bebe-acta nezaa characters kaYizo Yizo ziyibone uba le nto yenzeka njani na, kwenzela ukuthi kwi-next step zi-acte bhetele kunakuqala. True story, my brother. I-image ye-department injani xa unje? Kumabalabala. Injani xa unje? Xelele, injani xa unje? Hayi, madoda, come. Wardens are unfortunately the main targets for these gangs on a daily basis. These wardens are in the line of fire every single day of their lives. Kaloku aba baneenombolo bona bathatha ngokuthi aba bangenazo iinombolo ziimpatha, bezidibanisa nabasebenzi abo bakwabekwa kwicala lempatha, ukuze ke kuthi xa kubonakala ukuba bafuna unyusa ezi nombolo zabo, amaxhoba wabo zezi mpatha kudibene nabasebenzi abo. Into enombolo yokuqala ibelwa namapolisa. Xa sizawuphikisa, sizawuphikisa kweli polisa, ayikho into esihlabela umntu. Umzekelo, ndifuna uye apha esibhedlele, hayi ii-members zashota apha esibhedlele, heyi ayilungi le nto, heyi amapolisa anjani. Ndifuna ulungiselelwa into yam, ndifuna istampu okanye imvlophu, andiyifumani imvlophu. Heyi zandifratse ezaa nto, ndisetrongweni apha, and umele ndizifumane phi ngazifumana etrongweni? Zikhona mos ezi zinto, qha ndiyazibona ziyangena zinikwa abantu abathile, and ndiyabona abantu baya esibhedlele qha kuya abantu abathile. That is zathengiswe ezi zinto. Onoma ndiyenza mandibethe lo mntu akagcwali. Ndimbethe akakegasi, ndibethe irhatini, ndalihlaba gxu gxu. Kothuke uhlaba iposa khasi welixelwa ngumani uliva ezonga amapolisa, ubethe ubethe ubese isicaba, uthathe ufake amaphulukuthi, ubuzwe yintoni ibingxaka kanti baxela ingxaki yam ibiso iso iso. Hayi, ngowulindile wenza ngolu hlobo ubani sendonzakele ngelaa xesha. Bayibona abanye abantu ababini abathathu, heyi, ebefanele mos lo mntu ukwenza ngolu hlobo. Qha abazukwazi umanam because bangathi bayanspo, bayan-influencer. Xa ndisiya kubakhulu ndibachazele into yokuba no, apha nalapha nalapha ndibona irayithi, because le nto bengonotsapozi lolu hlobo, bekutsapozi so. Kuthiwe no, akho nto unoyithetha wena ubanjiwe, ndibanjwe apho uzokwamkela isono sakho osenzileyo. So loo nto leyo ibindibangela ke ngoku ngokomthetho wencwadi yama-28, ndithi xa ndiyifunda ndiyifumanisa into yoba noma xa ndithetha ngolu hlobo ngoku iyandinyanzelisa into yoba mandithathe ibhoso ndimhlabe eli polisa lo mphathi wale trongo, ndimhlabe kuba ndilwa ilungelo lam. Nxa bendibuza uba ndimhlabela ntoni, ndithi no, akafuni uzamkela izikhalazo zam, kudala ndikhalaza kuye. Kambe ngomhla wama-23 sikhe sanawo lo mnyhadala wetheko apha, apho bekukhunjulwa amaqhawe athe aba asweleke ngokusemgceni malunga nomsebenzi wawo apha eXesi. La maqhawe ali-13. For some of these men and women, this job allows them to put food on their tables and provide for their families. For others, it's merely a job that needs to be carried out. Anything can happen to them. Some choose to join these gangs. An effort to commemorate the fallen heroes who died in the line of duty resulted in wardens putting money together to erect this monument. It was named after Mluleki Njili, who was recently shot and killed by a prisoner. Kukho into zezimokolo etrongweni. If ever andikho right, umama wam akaziwa, andikho famous, akho nto yam ndinoyifuna ilunge. Funeka aziwe umama wam uba uyi-clerk, uyi-social worker, ungugqirha, kwenzela xa ndithetha into iviwe. Jonga, sometimes yabona ndingugeneral ama-28, la madoda bakwazi mhlawumbi andibize andithathe, angabi nantloni mhlawumbi undixelele noba mandenze indlela mandikuhlatywe ipolisi elithile, andinayenza nendlela eso, uyabo. Qha phambi koba ndikwazi ucinga, ndiqonda andizuyenza le nto. Abasebenzi beli sebe imini nobusuku bahlangabezana neengxaki ezinjengokokuba maxa wambi bayaqhathwa ngamabanjwa, bathenjiswe ngelizwe, bade bazibone bengena ngaphakathi kuzo ezi ngxaki. Uve kusithiwa omnye engumsebenzi enjalo naye unayo inombolo li-26 okanye li-28. Ndenze izinto esekshinini mna, Roti. Ndabuza ii-members, ntoni ingxaki yakho, ntoni ingxaki yakho. Ndathathwa ndasiwa emsebenzini without uba babe netiki benza kubonisa, aliklaswanga itiki lam, alibhalwanga uba uphangele ekhitshini. Ndathathwa ndasiwa ekhitshini. So mjina, phangela apha, ungayifumana yonke into oyifunayo. Uye kubuhoya yonke into le, phangela apha uzasifumana isimokolo, intoni, iintsangu ezi uzifuna, yonke into. Ikuthi beziba ngamarhada apha dren. Amalungu la wesebe aye efakwa kuqeqesho oluthe xhaxhe ukwenzela okokuba abe nako ukumelana nezinto ezinje, kuba ezo zinto zonke zibangela okokuba makahendeke xa ehendwa ngamabanjwa yinto okokuba ebuthathaka, engekaqondi kakuhle, ethenjiswa ngezinto zonke. Isebe eli linabantu abathe baqeshwa ukuze baqwalaselane neemeko ezinjalo. Zikhona nee-psychologists ezithi zijongane neemeko ezinje. The Department of Correctional Services has had the rehabilitation programs that have been running for quite some time in order to deal with daily problems perpetuated by this culture in these institutions. Although there are quite a number of programs set by government in this prison, attention is paid to farming. This is mainly because the economy of the Eastern Cape is reliant on agriculture. Here, prisoners are taught to breed pork and chickens. The goods that are produced here also feed these prisoners daily. Tembelani, who's in for a serious crime, has discovered his talent in prison. Tembelani's dream is to publish his poems one day. But for now, as for the next 16 years, all he can do is to write during the day and go back to his cell at 3 o'clock in the afternoon, dreaming of better days to come. Ufika kwamaphexisi ndaye ndazimanya nesikolo kokuqala unyaka ophelileyo ndisenza izifundo zemoto mechanic. Amaphupha wam actually ukufundisa abaphangaphandle. I know njengoba setshilo uxa wam lona ke besusuka apha, babantu bangaphandle ba-interesting kwilanguage ethethwa ngaphakathi entolongweni. Ndikhe ndive nangaphandle bethetha ngayo. So into mna endibawela ubalumkisa kuyo after ndiphumile, njengoba ndibhizi nje ndisenza ndibhala incwadi enetitle yayo ethi A Route from Home to Prison. Le ncwadi ingobomi bam ukusuka kwam ngaphandle ndazongena entolongweni, ndawuyigqiba ke till kwixesha endawuthi ndiphume ngalo. Ilapho ikhona ke information endawuthi ndiyityebisele abantu bangaphandle, what is happening behind prison bars. Xa ndifika kwijele laseVereeniging, ndafika isimo sandinyanzelisa ukuba mandithathe umthetho. So ngendlela ekwakuyiyo kwanyanzeleka ukuba mandijoyine nam apha kuma-28. Ngamagama apheleleyo ndili-28 xa kunamhlanje. To some extent, these rehabilitation programs have produced results. When Melikhaya arrived at this prison, the authorities kept him in isolation for 6 months. He was not allowed to be in contact with other prisoners because he was a menace to everybody. Bendithathe umthetho kuwama-28 ndiyenda kwistage sokuqala. Yize sekusenzeka ndihambe ndihlaba aba bantu, ndiloko ndibahlaba njalo, ndiye ndakhuphukhuphuka ngokukhuphukhuphuka ngokwama-ranks. Namhlanje ndiyinumber 1 apha e-28. Andifuni ukuthetha kakhulukazi ngokugwaza elinye ibanjwa ngoba ibiyinto ebendingayicingi noyicinga. Ndingathetha ngento yokugwaza ipolisa. Xa kwenzekile ndaye ndagwaza ibanjwa, amapolisa eza afika andibetha, eli kufuneka uba ndilinikeze lo mmese lo ndiwusebenzisayo lingekafiki, bekunyanzeleka ukuthi ndiwahlabe nawo. Njengoba ndinama-ranks apha funeka uba kuze eli polisa liyintanga yam kwama-ranks. Ya, ndiyeva kakhulu abozola ezithivini bathi hola 7, loo nto seyidumile igcwele ilizwe lilonke. Ndifuna ukuthi kubo kakhulu xa beyenza yonke laa nto, kwabanye abantu ikukufa laa nto ngoba inabanikazi bayo abangathi xa benothi bafike bona besenza loo nto leyo ubomi babo bungasesichengeni, ngoba njengoba bedlala ngayo nje kwabo kubanikazi bawo kukufa okanye impilo yabo leya nto le. Yize bona bephikele ngokuthi bagingqe ngawo, iintsizwa zingabaphikelelisa kwelesithathu okanye zibamatshise mathambo. Xa ndithi baphikeleliswa kwelesithathu, elesithathu lelabafileyo. Today, Fezile has a hearing problem because of the beatings he took in Pollsmoor Prison in 1982 when he stabbed another prisoner. But that did not stop him. He continued his violent behavior until even he could not take it anymore. Today, he has found himself a home somewhere in this prison. These days, he has found refuge in the peaceful and harmonious activities of the prison choir. Apha 28 ndiyiGermiston. iGermiston ke ngokwalapha 28 ngoyena mntu andithi yi-number 1. Eyi-number 1 njengomphathi wamajoni alapha eNtshonalanga. Ikhwaya negenge azidibani. But ke ndithe mna ngo-1997 ebengoba ndilapha eXesi. Ngowubona into yoba njengoba ndilapha kweento zesi-gangsterism and ngoxa sendihleli apha ne-gangsterism, so i-gangsterism ayinagain. So ndathi ngobona ngo-1997 safoma ikhwaya yamadodana. Yayikhona ikhwaya, yayikhona kuthiwa Masama, but sabonisana ke sizi-members into yoba masifome ikhwaya yododana. Uyifoma kwethu le kwayara, sayifuma le kwayara sineenjongo. Iinjongo zethu zokuqala yayikufuna utshintsha izimo, indlela esingene siyo apha, singaphumi siselaa nto ngaphandle. Okwesibini yayikudana nezinto esizenzileyo ebantwini ngaphandle singentlanga. Le khwaya ndiyayibona kukhona undinceda entweni ezininzi, because iinto ezininzi andibandakanyeki kuzo, andifumaneki ngenxa bobhizi, zinto ezinjengepractice. The one thing we've learned from this experience is that prison is not a holiday destination for anybody, whether you're the general of a gang, a mastermind criminal, or just an ordinary person. For some of these men, this place has made them more vicious and violent. We could still see the anger in their eyes. We could still hear the hatred in their voices. Singabanye asingenelanga kubulala abantu apha uhijeka imoto. Zii-mistake zethu zonxila phaya ezithaveni, ndilwe nomngane wam ndimhlabe afe. That is the mistake leyo endize ngayo apha etrongweni. Nangoku ezaa nto zenzeka phaa ngaphandle, nathi iintliziyo zethu ziba buhlungu laa nto. Yabo, singabanye ngoku si-end apho ngoku singaphumi etrongweni because of lo mntu ubulele ntoni, ubulele umakhulu wam, urepe umakhulu wam lo mntu. Nanku lo mntu uzobekwa apha ecaleni kwam, ndithathe ibhoso ndibulale lo mntu lo. I-community nxa iva laa nto phaa ngaphandle ifumanisa ukuthi lo mntu akafuni uphuma etrongweni. Kanti no, mna ndityiwe yintlungu eyenziwe ngulo mntu kwifemeli yam. Mna, hey mebrula, ndaphuma xa kunyanzeleke uba mandigoduke. Kwanele ngoku, mna ndavela ndihlabe ipolisi etrongweni, ndavela ndibethe mntu, nakomntu ondixelela loo nto. Qha umntu angayenza yonke into kodwa angandithi. Lizawusuke lihlale xa ndiza ngolo hlobo. Ngoba and ndihleli nje, andihlelanga loo nto. Ndayibona into eyenzeka, umntu endimbona umntu, hayi mani, lo mntu ukhona aphezu kwayo, ndimbaleke. Nothe uba ndamoyika, ha-a, ndicingela mna ngoba laa nto yakhe ngumlilo wamaphepha, ngoba akazukwazi undimaneja. Mna xa ndivulela ngqondo uba umama wanishiya, utata wanishiya, eyi andinanto etrongweni kuso, ndaphambana. Zandazi ii-members ezinintsi, even zale jele zandazi. Nothe uba zindazi ngeento ezirongo, mara xa sendigqibile, ndigqibile, ndiyazinika isigqibo. Ndaxa ndaba ezi khamera azindicaceli, azindiqinisi umnqwazi. Qha kurhentso bra bam, the way uba ndazi ngayo. Being a general of any gang does not mean that you single-handedly make decisions in this place. Evidence to this is Mkuku, another general of the 28th, who had a fearful expression when we walked into his cell with our cameras on the first day. For those who live a life of crime, we can safely say, after our experience in this prison, it may pay, but ending up in a place like this will be the end of your life as you know it. Kunzima. So sendihleli nguThixo osikelela, ndithandaze qha uThixo makabe nam andigcina, abeke abazali bam nee-brothers and sisters zam, abafo bam ndiyabahlabelela, ndihlale nabo. So iintshiki zalo singenza njani siphile so. That is into nje eyenzenzela uba mnandi ngaleya. Le culture inee-principles, and ii-principles ufumanisa into yoba bastikhile kuzo, abasuki kuzo, and zii-principles ezi-dangerous kule mpilo yalapha ngaphakathi etrongweni. Ubomi bethu namanye amabanjwa generally engozini gqithi. So uba inothi ngelaga okanye ke ngemimoya yomdali iphele le culture, kungakho i-order etrongweni. As for the production crew, we could only conclude that this is where the devil himself resides. Ironically, there are those that have found God in the very same place where we believe the devil runs his workshop. A desperate prayer is the only refuge and defense these prisoners have against the constant dangers they face every day. Enye into endinqwenela ukuthi ndiyithethe kwizigqibo ebendinazo zokuthi mhla ndiphuma ndaze ndiyobulala abantu abandifake ejele, leyo into ndiyijikile ngoba ndifumene uYesu oye wayitshintsha impilo yam. Xa kunamhlanje nabo ndifuna ukuthi mabandixolele, kuba ke nam ndithi ukubakho kwam kule ndawo akukho ngenxa yabo, kungenxa yamandla kaThixo, kuba kufuneka ukuthi ndizofumana ukhanyo apha ngaphakathi.